selamat pagi guys. Apa kabar? Gimana kabarnya semua di pagi hari ini teman-teman? Ini saya kedatangan Vario 125 ya. Keadaan berbet ternyata nih ada sesuatu yang mengganjal ya kan, bukan mengganjal pikiran tapi mengganjal tangki bensinnya teman-teman ya. Luar biasa teman-teman ya, kotoran segitu teman-teman ya, kotoran segitu jadi pantas aja wajarnya berbet. Tuh tangkinya karat, di dalamnya karat. Teman-teman harus perhatiin di dalam tangki bensin juga berbet, itu karena faktor kotoran ya. Di sini juga tuh filternya kotor, jadi wajar aja berbet. Jadi jangan tanyakan berbet kenapa, pasti karena ini. Selalu gunakan bahan bakar yang terbaik, kadar oktan 92 yang jelas terbukti ya teman-teman ya. Jadi bukan karena faktor apapun yang berbet. Ini satu kendalanya. Terus nih busi juga tuh, ini busi harus diganti. Nanti kita akan ganti pakai yang orisinil ya teman-teman ya. Nanti kita lanjut lagi di video berikutnya. Oke, ini juga mau dibersihin. Throttle body mau dibersihin ya, kotor. Ini pergantian partnya orisinil semua. Honda refill pump juga ganti, diganti ya. Oke teman-teman ya, tunggu teman-teman cara platnya ada seret. Jadi perhatikan teman-teman cara ngaturnya ini. Ntar dari sini dulu ya, kalau ini udah masuk ke dalam, kita perhatikan ke tanda ini. Saat tanda ini ketemu tanda ini ya, ada titik. Oke, ada tanda ini. Di sini ada tanda juga titik. Kita putar lagi di sini. Oke, stop. Cari celah. Cukup satu aja teman ya, jangan 0,16. Kalau dari pabriknya 0,15, cukup pakai satu aja, takut bunyi terus.
pakai yang 0,10 atau 0,16. Setelah pabrikan 0,16, tapi biasanya suka bunyi berisik ya. Jadi bebas, yang penting jangan terlalu rata. Ini bagus lagi. Pantau terus ya teman-teman ya di video selanjutnya biar motor ini dapat yang lebih baik. Terima kasih selalu. Teman-teman, cara mereset oil change. Cara mereset oil change, ada tulis oil change, cukup dimatiin dulu dan tekan set, ya ditekan kurang lebih 5 detik, baru di on. Nah, oil change-nya hilang ya teman-teman. Oke, ya. On lagi, oil change aman, hilang bersih ya, nggak ada oil change. Oke, sip. Terima kasih. Oke, sip. Ya, cara mereset biasa guys, kabel hijau dengan kabel coklat. Semacam hijau ya, jadi biar tidak berebut lagi, di reset dulu cuy. Ini di keadaan ditancapkan dulu ya, kemudian di on dulu, cek ada penyakitnya tidak. Nah, tidak ada on, Tidak ada ke depan berarti aman. tidak ada. Oke, kita mulai reset. 1 2 3 pasang lagi ya. Kemudian itu dimatiin. Lalu kita cari kabel EOT. Sepertinya kalau Vario biasanya di sini guys. Kabel EOT. EOT ya, tancapkan ke kabel EOT. Kemudian di on. Ini tetap masih nyambung, Tetap disambung dan dilepas, dan itu juga on. Oke, di on, klik, cukup, langsung lepas ya. 1 2 3 langsung lepas, matiin lagi. Nah, kita pasang kembali. nah ini pasang lagi. EOT nya Standar juga keadaan di close ya. Nah, kemudian langkah tiga cari mode. Nah, buka throttle sampai full mentok ya. Nah, kemudian lihat kedipan di sini. Kalau udah mulai ngedip, nah baru dilepas pakai mode 1 aja. Klik 1, selesai. Udah ya.